Assalamualaikum, selamat datang di Dapur Simfoni. Hari ini saya mau bikin chicken nugget. Dan ini semua adalah bahan-bahannya. Oke. Nah, yang pertama tentu saja harus ada daging ayam yang filet, tidak ada tulangnya. 70% saya pakai dada ayam dan 30% saya pakai paha ayam. Saya juga punya telur, ada wortel, susu cair, tepung tapioka, tepung terigu, tepung panir atau tepung roti, ada bumbu-bumbunya. Oke, tuh. Kelihatan kan? Ups. Oke. Pokoknya untuk bahan-bahannya seperti biasa saya akan simpan di description box. Lihat, ini teksturnya kayak gini tuh. Wangi banget. Oke, habis ini kita kukus ya.
kalau misalkan udah dikukus kayak gini, ini semuanya udah padat, kalian bisa potong-potong sesuai dengan keinginan kalian, mau sebesar apa, mau setebal apa. Saya mau potong tipis-tipis, jadi nanti biar hasilnya banyak. Oke. Ini dia hasilnya, sudah beres. Dari 1 kilo ayam saya bisa bikin 70 potong loh. Nih, hemat kan? Selain hemat, ini juga lebih sehat daripada kita beli di luar. Dan saya sih simpen di freezer karena ini bisa awet sampai 1 bulan. Terus kalau bisa, kalau kalian mau simpen di freezer gini, nih, kalian kasih dulu setiap hambalnya itu pakai plastik kayak gini, jadi nanti si yang atas sama yang bawah itu nuggetnya dia enggak akan nempel. Oke, tuh. Wih, kita goreng yuk, kita goreng. Ups, udah matang tuh. Ih, wangi banget, dari wanginya aja udah enak. Tada! Selamat mencoba!